Cześć kochani, Słowiński Park Narodowy, kraina wody, wiatru i piasku. Chcemy Was dzisiaj oprowadzić po tym cudzie natury, a za mną najpiękniejszy jego fragment, czyli ruchome Wydmy. Ale mamy dla Ciebie też inne propozycje, często mało znane, ale też warte oderwania się od plażowania. Poznamy życie Słowińców, wpłyniemy wraz z Łebą do Łebska i poznamy bardziej zaciszną wersję łąckiej Wydmy. Przyjechaliśmy na Wydmy. Najlepiej dojechać do ostatniego parkingu przy wieży widokowej. Parking kosztuje 8 zł za godzinę. Niestety nie można wykupić na cały dzień, no ale takie uroki takich pięknych miejsc. Dodatkowo trzeba kupić bilet do Parku Narodowego. 8 zł od osoby. My mamy w gratisie z kartą dużej rodziny. Z parkingu na Wydmy to spacer liczący 6 km. Także można rozważyć inne alternatywy. Na Wydmy można jechać spod kasy rowerami, z tym, że trzeba je zostawić właśnie tam przed Wydmami. Plażą niestety nie da się wrócić tylko w ten sam sposób w takim przypadku. A za mną stoją Meleksy, którymi również można dojechać do Wydm. Bilet normalny 20 zł, z kartą dużej rodziny dyszka. Fajny sposób, codziennie kursują, także jest to jakaś opcja zawsze. Początkowy fragment do tak zwanej wyrzutni rakiet, o czym za moment, jest rozdzielony pomiędzy pieszym ruchem, a Meleksami i rowerami. Dlatego idzie się wygodnie i przyjemnie. Ścieżka prowadzi przez las i nawet upał nie jest tu problemem. Mogą doskwierać komary, warto się czymś spryskać. W okolicach połowy drogi jest punkt widokowy zapowiadający piaszczyste połacie, do których zmierzamy. Tuż za nim ukryła się w lesie wspomniana wyrzutnia rakiet. Kiedyś hitlerowcy mieli tutaj tajny poligon doświadczalny, na którym testowali rakiety. Po wojnie teren przejęli Rosjanie, a potem testowano tutaj polską rakietę meteorologiczną Meteor. To pierwsza całkowicie nasza konstrukcja, która dotarła na pułap co najmniej 92 km, czyli według amerykańskiej nomenklatury do granicy kosmosu. Mogliśmy wiele znaczyć w eksploracji kosmosu, jednak projekt został nagle zamknięty. Nie do końca jasne są tego przyczyny, bo część informacji jest utajniona. Przy wyrzutni ścieżka łączy się z innymi środkami lokomocji. To też trzeba bardziej uważać, bo Meleksy w sezonie jeżdżą często, rowerzystów też jest sporo. Stąd pozostało jakieś 30-40 minut marszu. Weszliśmy właśnie na ruchome Wydmy. Idzie się do nich dość długo, ale ten widok wynagradza wszystko, jest piękny. Cóż jest takiego niezwykłego w tym zakątku Polski? Tworzący Wydmy piasek, wzmagany zwykle silnym wiatrem, ciągle się przemieszcza. Wydmy mogą zmienić położenie nawet o 10 metrów na rok i urosnąć nawet do 40 metrów. Dlatego czasem przykrywają drzewa, które później odsłaniają w postaci martwych kikutów. Tworzą one niesamowity widok. Piękna i znamienna jest różnica pomiędzy gładkością piasku za słupkami ograniczającymi ruch, a w miejscach, po których można spacerować. Właśnie zeszliśmy z najwyższego punktu Wydm. Jest tam cudownie, ale bardzo wieje. Muszę potwierdzić to, co myślałam dotąd. To jedno z najpiękniejszych, a chyba i najładniejsze miejsce w Polsce, jakie dotąd widziałam. Wracaliśmy plażą, choć tylko do wyrzutni, bo nasza najmłodsza córka już bardzo się zmęczyła całą trasą. I tak była dzielna. Stamtąd wróciliśmy Meleksem na parking. Przed wejściem do samochodu weszliśmy jeszcze na tutejszą wieżę widokową. Jest bezpłatna, chodzi za punktem poboru opłat do Parku Narodowego.
więc nie jest dostępna bezpośrednio z parkingu. A wiesz, skąd wzięła się nazwa Słowiński Park Narodowy? Od Słowińców, których dziedzictwo bliżej można poznać w Klukach. Tereny wokół jeziora Łebsko i Garno zamieszkiwali dawniej Słowińcy. To lud północno-kaszubski, który zajmował się głównie rybactwem, ale i pasterstwem. Sami Słowińcy, którzy siebie nazywali Kaszubami, posługiwali się swoją gwarą, ale mówili głównie po niemiecku i dlatego po wojnie zostali przesiedleni do Niemiec. Ślad o nich dawno by już dzisiaj zaginął, gdyby nie ten skansen w Klukach, Muzeum Wsi Słowińskiej, który wspomina ich kulturę, tradycje i zwyczaje. To miejsce autentyczne. Te szachulcowe chaty zostały tutaj zbudowane, niektóre nawet w XVIII wieku. Do domów można wejść i zobaczyć ich wyposażenie. Może gdzieniegdzie został jakiś trunek, bo słowińscy rybacy wstawali o 3 rano i wyruszali na ryby. Brali ze sobą butelkę wódki, a gdy wracali, to zasiadali do sznapsów i tapaki. Tak przynajmniej pisał o nich Hieronim Rybicki. A wypływali oni głównie na jezioro Łebsko. Ten przybrzeżny akwen to 3. największe jezioro w Polsce. W miejscowości Żarnowska spotykamy wschodni kraniec jeziora Łebsko. Jeziora w otoczeniu tak pięknej przyrody to zawsze cudowny pomysł, a o tej porze dnia jest po prostu magicznie. Właśnie po to przyjeżdża się nad jeziora. Zmierzamy do ujścia rzeki Łeby, tam gdzie kończy swój bieg w jeziorze Łebsko. Tutaj kończą się dokładnie w tym miejscu spływy kajakowe rzeką Łebą, a tędy biegnie trasa rowerowa R10. Ta piękna spacerowa grobla prowadzi do widokowego pomostu, z którego roztacza się pejzaż na wody Łebska oraz na wydmy na przeciwległym brzegu. Te same, po których wcześniej spacerowaliśmy. Bagna Izbickie to piękny rezerwat przyrody położony na południe od jeziora Łebsko. Dawniej wyrosło tutaj torowisko wysokie, a dzisiaj obrosło wrzosowiskami, które również są cenne, a do tego wyglądają zjawiskowo, szczególnie w pewnych porach roku. Torfowisko można podziwiać tylko z tej platformy widokowej. Odnajdziesz tu liczne chronione rośliny jak wrzosiec, rosiczkę czy tużycę. Czas na odkrycie naszej wyprawy. Jesteśmy na Wydmie Czołpińskiej. To bardzo dobra alternatywa do tych ruchomych wydm w Rąbce, dlatego że tutaj jest o wiele spokojniej. Wstęp do parku ta sama historia, 8 zł, z kartą dużej rodziny bezpłatnie. Parking tylko 20 zł, co jest dużo taniej niż tam. A jest jeszcze jeden wielki plus, jest tu praktycznie bezludnie. Właściwie spotkaliśmy kilka osób, a tak to wędrujemy sobie sami, jest przecudownie, a wcale nie jest tutaj tego mało, bo idziemy, zdążyliśmy się już zmęczyć i dopiero teraz przed nami otwiera się morze. Wydmy są cudowne. Z parkingu na Wydmy prowadzi szlak o długości około 2,5 km, więc jest też znacznie bliżej niż w Rąbce. Tu również można zejść na plażę i nią wrócić na parking, tworząc pętlę o długości 8 km. A wiesz, że Mierzeja Łebska, na której znajdują się Wydmy, to najmłodsza część naszego państwa? 7000 lat temu jeszcze nie istniała. Podnoszący się wtedy poziom wód sprawił, że powstały przybrzeżne jeziora,
oddzielone tym wspaniałym piaszczystym pasem o szerokości do 2 km. Polecamy wrócić plażą, by po drodze wstąpić do latarni morskiej w Czołpinie. Ta budowla z 1875 roku wciąż jest czynna i odpłatnie udostępniona dla turystów. Można się na nią wspiąć, by podziwiać widok na morze i wydmy. Tuż przy końcu pętli zaprasza jeszcze nowe Muzeum Słowińskiego Parku Narodowego, które powstało w dawnej osadzie latarników. W nowoczesnej oprawie dowiesz się więcej o przyrodniczym dziedzictwie tych terenów oraz o życiu latarników i działaniu latarni morskich. Słowiński Park Narodowy okazał się bardzo gościnny. Następnym razem, gdy go odwiedzisz, zwiedź nie tylko popularną wydmę w Rąbce, bo oferuje on znacznie więcej. Pozdrawiamy!